Kuska ñawirispa kana kunandia Diospa qillqasqanta. Noqanchik kayonqoy tiempopi rantispa kasanchik farmaciaspi filata ruaspa aska remediosta atipanapaq kay coronavirusta. Ashka precioyuqta rantinchik kay remediosta tomaspa uhtataq atipanapaq kayonqoyta. Pero kunan niyta munayki, mana noqanchik tomallasunmanchu tukuy clase remediosta, yachana tiyan imatachus ruanga cuerponchikta. Chayrayku noqanchik sumaqta pinsana tiyan, porque wakin remedios imaynata yaykun siminchikta, cuerponchikta pasan chantapis wich'umunchik riñonesninchikta. Chayrayku en vez yanapayta arruinasunman riñonesninchikta. Kayta pasarqa Olgata. Olga mask'asarqa puñunanpaq remediosta. Tomaspa sapa día puñunanpaq. Saqay munaqtintaq manaña aterqachu. Dependerqa drogata hina kay remediomanta. Chayrayku cuidana tiyan cuerponchikta mana dependenapaq remediosmanta. Pero kunan ñawirichiy munayki Diospaq qillqasqanpi remediota sumaq yayninta. Maychus tarispa kasun kay libro de Proverbios capítulo 4 versículo 20, 21 y 22 niwanchik kayta. Churiyay, parlasqayta kasukuy, rimakusqayta uyariy. Ama laduyachiychu ñawisniykita noqamanta. Chaykunata sonqoyki ukhupi waqaychay. Chaykunata tarispaqa kawsaymin. Cuerponchispaqtaq hampi. Sapa día noqanchik mask'aspa Diosninchikta uyarispa evangeliunta noqanchik tomasanchik remediota cuerponchikta atipananpaq tukuy onqoykunasta. Noqanchikmanta dependen mask'ay kay remediota gratuito mana precioyuq chantapis mana filata ruwanachu. Chantapis munasqa khuyamasi. Siqan astawan yachay munayki Diosninchikmanta chayqa kay estudio La Fe de Jesús nisqa qampaq. Kuska ñawirispa kasun, pero qan qillqanayki tiyan kay video urapi comentariospi sutiykita. Diospaq bendición ninwan kaychik kunandia.